Þá komið að aðalatriðinu hérna, það heiðrunin. Við ætlum að heiðra Pétur Davíð Östlund. Hann fæddist í New York í Bandaríkjunum 12. mars 1943 og ólst þar upp fyrstu árin. Mammans var María Markan. Hún var þá söngkona við Metropolitan Óperuna, fyrst Íslendinga. Faðir hans var Georg Östlund, bandarískur af sænskum ættum. Og fjölskyldan flutti til Trois-Rivières í Quebec í Kanada þegar Pétur var 7 ára gamall. En árið 1955 þá komu heim til Íslands og Georg fekk vinnu upp á velli hjá hernum. Þá var bandarækjaher hér upp á Miðnesheiði og Pétur gekk í skóla upp á velli til að byrja með. Og þau byggu tíma á vellinum og síðan í Keflavík og einhver tíma þegar Pétur var að slæpast upp á velli á milli tíma. Þá sá hann auglýsingu í klúbbi sem er þarna upp, var upp á velli ókeypis kennslu í trommuleik og hann skráði sig. Og hann fekk tíma hjá miklum meistara sem að þarna var í hernum Gene Stone og hann hefði ekki getið að vera hefnari með kennara. Hann fekk æfingapúða og kjúða og síðan hefur hann verið að tromma. En Pétur var ekki nema 16 ára gamall þegar hann var kominn í hljómsveit. Hann spilaði með hljómsveit Guðmundar Ingólfssonar, það var gítarleikari í Keflavík, ekki Guðmundur Ingólfsson djasspianisti, heldur gítarleikari. Og þetta var aðal hljómsveitin á þessum tíma á Suðurnesjunum. Og þessi hljómsveit, hún gerði víðreist landi, fóð með hann á Siglufjörð, þarna sumarið 1960 og tók alþýðus á leigu og spilaði þar fyrir þá sem voru á síldavertíð og græddi mikla peninga. Ellert Eiríksson var umboðsmaður, hann var síðan bæjarstjóri í Keflavík, þið sjáum hvað hann hefur grætt mikið. En veturinn eftir spilaði Pétur með Neókvartettinum í Reykjavík og vakti þá mikla athygli sem trommuleikari og með honum í þessari hljómsveit var Rúnar Georgsson, saxofónleikari sem hefur verið lengi einn af helstu saxofónleikurum djassins á Íslandi. Og árið 1962 þá skrifaði Haukur Mortens, einn frægasti söngvar landsins sem skrifaði mikið um tónlist í Alþýðublaðið, að hann hefði séð ungan glæsilegan trommuleikara sem héti Pétur Östlund. Ætti ekki langt að sækja tónlistana því að María Markan væri móðir hans. Og spáði honum mikill og góðri framtíð. Og það varð til þess að menn fór að slást um hann, Gunnar Ornstein náði hann, þannig að hann fór í hljómsveit hans, setna fór í hljómsveit Finns Eydal og var að spila með þeirri hljómsveit í Glaumbæ þegar að Gunnar Þórðarson kom auga á hann. Gunnar alltaf vissi á hann því að hann var á Keflavík og lokkaði hann yfir í Hljóma sem voru að fara að gera sína fyrstu hljómplötu. Pétur gekk í Hljóma og spilaði hann á þessa plötu, þar sem að fyrsti kossin og bláu augun þín voru og þau lög slóu í gegn. Stuttu síðar að þá breyttu þeir nafn og kölluðu þessi Torshammers, að þeir alltaf slá í gegn í hinu stóra heimi og tóku upp nokkra plötur fyrir Columbia í Bandaríkjunum og fyrir EMI í Bretlandi. Og þessa plötu seldist ekki mikið á þessum tíma en þykja mikið tímamótaverk, sérstaklega fyrir trommuleik Péturs og föstgítaleik Gunnars Þórðarsonar. Og þær eru selda núna fyrir háar uppæðir á eBay, þannig að ef einhver á umbarum bamba með Torshammer, þá er þetta að selja hana fyrir svona 250 skall. Pétur átti eintak. Ok. Hann er að betra hækki. Nú, hann fór í óðumennskömmu síðar og síðan fór hann á sjóun og seldi setti og ætlaði að hætta að spila en flutti síðan til Svíþjóðar, hann spilaði reynda mikið inn á íslenska hljómplötur á sinn tíma fyrir Svava Gess og fleiri og var búin að spila töluvert í djassklúb Reykjavíkur, það komu ellendir djasstónlistamenninga til landsins á sinn tíma og spiluði mikið í Tjarnakaffi og Næturklúbnum sem var staður hérna í Reykjavík, þar sem var setna Glaumbær og er núna listasafn Íslands. En þegar hann kom til Svíþjóðar þá komst hann fljótlega í kynni við Putte Wickman og að því að Svíar geti ekki sagt Pétur að þá var að kalla þær Ísland Östlund. Sára einfalt. 1974 var Pétur valinn í Nordjazz kvintettinn, eini maður frá Íslandi en hinir
fjórir voru frá hinum Norðurlöndunum og okkur hérna heima þótti þetta vera gríðarlega mikill heiður og til margs það að við varum alvöru djassþjóð en það var Pétur sem var alvöru djassari við vorum svolítið að missa djassi niður á þessum tíma en hann spilaði með þessum Nordjass kvintett víða meðal annars í Reykjavík en hann hefur spilað með gríðarlegum fjölda af tónlistamönnum ég ætla að byrja að telja upp nokkra bandaríkjamenn og síðan Svía ég veit að ég þekki af alla Donald Byrd Art Farmer, Dexter Gordon, Thad Jones, Clifford Jordan, Lee Konitz, Yusuf Lateef, Benny Golson, Harry Sweets Edison, Clark Terry, Sud Sims, Slam Stewart, Red Mitchell, John Schofield og Steve Dobrogos. Og þetta bara pínlítill hluti. Og ef við förum yfir í hluta af þeim sem búa annar staðar í Skandinavíu, þá var að spila með Nils Henning og Ester Pedersen, Ulrik Hansen, hann spilaði með Toots Thielemans, munnarspilleikarinu frá Hollandi og af þeim sænsku helsta nefna, ég ætla bara að taka örfáa, Arne Domnerus, Bosse Broberg, Kles Króna, Æje Tillín, Gunnar Svensson, Georg Rítel, Lars Gullin, Rune Gustafsson, Svante Thoresson, Bent Rosengren og Monika Settelund. Og ef, list, ef ég held á hana þá þetta í alvöru fjara tíma ræða, þannig ég ætla að láta þetta duga. En hann hefur fengist við kennslu líka, hann byrjaði að kenna í Svíþjóð 1973, var aðaltrommukennari við Konunglegu tónlistarháskólan frá 73 til 92, samt í merkilega kennslubók í trommuleik sem kom út 1981 og aðra sem kom út árið 2003. Og þessum árum þróaði hann sinna eigin kennsluaðferð og núna kennir Pétur við tónlistarskólan í Örebrú. Þó svo að Pétur Östlund hafi búið í Svíþjóð allan annan tíma hefur hann verið tíðu gestur hérna á Íslandi. Hann hefur komið gjarnan og spilað með félögum sínum, var í útlendingahersveitinu meðal annars og hann hefur spilað með hinum og þessum og meðal annars með þeim sem að hér eru á sviði með honum núna. Þeir hafa gert tvær plötu saman. Pétur hefur gert eina soloplötu sem heitir Power Flower en hann hefur spilað hennar ógrinni hljómplatna aftur og aftur og aftur með hinum og þessum og þá má segja að Pétur sé einn albesti djassleikari og trommuleikari sem við höfum átt og eigum því að hann hér enn meðal okkar fýr og flamme aðala flamme og hér á þessu stjáli sem að ég ætla afhendunum stendur heiðursvinningkenning hér með veitum við þér Pétur Östlund heiðursvinningkenningu fyrir framlag þitt í þágu íslenska tónlistar og menningar og þann innblástur sem þú hefur veitt ótilandi íslenskum trommuleikurum og tónlistamönnum á ferli þínum. Trommuleikar eru reyndar tónlistamenn líka. En fyrir hönd bræðralags íslenska trommuleikara og trommari.is að þá rétta undir þetta Jóhann Hjöllusson, Halldór Lárusson, Mattías Hemstokk og Einar Skefing og þeir eru bara fulltrúar alls hópsins Pétur Östlund kom og takta móti viðurkenningunni. Mjög mikill heiður og nú búið að heiðra alla gömlu mennina. Nú komið tími að heiðra okkur ungu. Svo að ég búin að heyra marga fína trommuleikara hérna í dag og spila með rosalega fína trommulum. Og ég bara, já, ég I'm humbly grateful. Þakka okkur fyrir.